Norda, Kaszuby Północne to kraina niezwykła, o ciekawej kulturze, urokliwym położeniu, kojarzona z piaszczystymi plażami, morzem i słońcem. Piękne plaże od strony otwartego morza i te nad Małym Morzem, jak mówią Kaszubi o Zatoce Puckiej, przyciągają w to magiczne miejsce tysiące turystów. Bliskość Bałtyku jest wielkim, ale nie jedynym bogactwem tej ziemi. Kaszuby Północne to także wielowiekowa kultura, piękna, choć nieraz skomplikowana historia i wspaniała przyroda. Cały region jest silnie związany z rzemiosłem rybackim, które od wieków było głównym źródłem utrzymania większości mieszkańców. Do dzisiaj na Nordzie pielęgnowane są tradycje rybackie, język i kultura kaszubska. Stowarzyszenie Turystyczne Kaszuby Północne, lokalna organizacja turystyczna, skupia swoim zasięgiem miasta i gminy, które wspólnie tworzą region o niezwykłym potencjale turystycznym. Każda z gmin i miast to ważne ogniwo turystycznego łańcucha północnych Kaszub. Kaszuby Północne. W pejzaż gminy Puck topiły się siłownie wiatrowe. Za tym modernistycznym kadrem kryje się wiele tajemnic. Puszcza Darżlubska oraz klifowy brzeg Zatoki Puckiej od Swarzewa po Rzucewo i Osłonino to najciekawsze miejsca do rekreacji. Amatorom sportów wodnych nie zabraknie więc tutaj stref do aktywnego wypoczynku. Osobliwością przyrodniczą gminy są groty w Mechowie. Charakterystyczne słupy u wejścia tworzą niesamowity i tajemniczy nastrój tego miejsca. Warto zobaczyć też faunistyczny rezerwat przyrody Beka. Ciekawostką archeologiczną gminy jest Park Kulturowy w Rzucewie, osada łowców fok z okresu epoki kamiennej. Gminę Puck przecinają kwalifikowane szlaki turystyczne, piesze i rowerowe, w tym Pomorski Szlak Cysterski. Poruszając się tym szlakiem, warto zwiedzić XVIII-wieczny kościół ryglowy w Mechowie, czy też XVII-wieczny kościół parafialny w Starzynie. Od wieków miejscem religijnych pielgrzymek jest również sanktuarium maryjne w Swarzewie. Na terenie gminy znajdują się też liczne zespoły pałacowo-parkowe pochodzące z XIX wieku. Przepiękna przyroda, urokliwe miejscowości, atrakcje turystyczne, niezwykła kultura rybacka, wspaniałe krajobrazy. Taka jest właśnie Norda, Kaszuby Północne, miejsce, które koniecznie trzeba zobaczyć. Kaszuby Północne, morze inspiracji.